Toidu väikesesse kilekotti pakkimiseks on lihtsam teha heegeldamissõlm kui umbsõlm ja seda heegeldamissõlme on ka lihtsam lahti teha. Heegeldamissõlme jaoks võtame selle kilekoti otsa, keerame talle ühe kaare peale ja siis tõmbame selle kilekoti otsa nüüd kaarest läbi, aga mitte täielikult. Ja siis jääb see kilekoti ots siia, sellest saab tõmmata ja sõlm tuleb lahti. Aga kui seda kilekotti niisama loksutada, hoides seda kusagilt mujalt, siis see sõlm lahti ei tule. Nii et sobib pakendamiseks hästi ja kilekotte saab taas kasutada.